Esen yn derbyn y bel I draed. O, a heibio'i roc mor rwydd. Sermon yn dod ar draws Halys Esen. Mae'n redwr cry. Yn tynnu nôl I Parsons. O, mae hwnna'n taro llaw Elliot Thomas. Di ddim yn gico'r smotyn. Wel, o'n i'n meddwl bod wedi gwneud I gorff yn fwy gyda'i law. Mae'n sicr yn taro, o'n i'n meddwl bod hwnna'n gico'r smotyn. 5 munud yn yr egwyl. Ddi sgôr ar Barkstead yn Heath. Y gic hir. O'n adlamu ac yn syth drwy galon am ddiffyn Llanelli. Griffiths! O, dyna chi dacl wych gan Rob Thomas. Mae hwnna'n dacl sy'n cystal o gol. Yr amddiffyn yn cael ei giro'n llawer I rwydd gan un pêl syml. A feddwl e Griffiths di tynnu'r gliced yn gynt. Y gic gornel yn fer at Cop y capten. Cop. O, hwnna'n drosedd gan Liam Thomas. Mae'n dal I fynd! O, bu bron iddo fe sgorio. Dwi'n siŵr y fydda Cop wedi gallu cael cic rydd. Nath o ddyfal barhau, a bron a rhoi'r bêl yn y gornel ucha. Caerfyrddin heb ennill gêm y tymor yma. Wedi colli pwyntiau wrth gwrs, mae'n dalcen caled I gael dyrchafiad yn ôl i'r uwch gyngrair. Liam Thomas yn ei dwyni. A'r bas fach drwodd. Daly ar ergyd yn cael ei harbed gan Exos. Dim ond Ceneb, cyn golwr SDM yn gwneud I farc. Mae'n edrych yn gyfforddus ar y lefel yma. Blaenwyr Caerfyrddin yn cyfuno'n dda, ond Exos yn ei atal I. Esen, y bas ymlaen. Mae'n awr o frwydr yng nghanol cae, Parsons. Y cefn'r chwith, mae'n ffafrio y droed chwith. Yn dod nôl ar ac yn rhwydo'n wych I roi Llanelli ar y blaen. 12 munud o'r gêm y weddill. Fydd y gol yma a restr fer gol y mis. Sam Parsons yn berffaith. Cop y capten sydd dros y gic rydd i'r tîm cartre. Mae'n taro'r nod, mae'n cael ei harbed yn dda gan James. Allan at Esen! Yn cadw I ben a gorffen yn wych ar yr ail gynnig. Y bachgen 1 ar 15 oed yn dechrau gêm gyntaf y glwb. Wedi dod drwy'r academy, mae hwn yn creu argraff. Yeah, absolutely delighted. I think boys dug in deep today. We had a really small squad out and you know, a couple of disappointments this morning. We couldn't sign a couple of players yesterday. It didn't go through. So unfortunate that way, but absolutely delighted with the result tonight. Well, I was just going to ask you about Halys Esen, was it? What a wonderful talent. Unbelievable. He's the academy manager sent him up to me, I think 10 days ago. I've seen he's trained with us twice. He's played 25 minutes with us once, and I've given him his full debut tonight. But you've just seen what he's capable of. He's an outstanding product.